Hola, hola. Hoy vamos a hablar sobre los pranayamas. Prana significa energía vital y ayama significa regular o prolongar. Los pranayamas son ejercicios de respiración que ayudan a direccionar y a almacenar el prana de una forma determinada, ayudando a crear un efecto reparador y purificador, tanto en el cuerpo físico como en el cuerpo sutil. El objetivo de los pranayamas es trabajar a nivel del prana para nutrir la mente y para mantener el cuerpo sano y vivo. El primer acto que realizamos al nacer es inhalar y el último será exhalar. Así de importante es la respiración en nuestras vidas. Y los pranayamas son la principal fuente del prana. La respiración es la principal fuente del prana y también la principal forma de eliminación de toxinas. Hoy vamos a aprender el pranayama Brahmari, el pranayama del sonido de la abeja. En este pranayama, la exhalación suena como el zumbido de una abeja, como si fuese el sonido de la letra M. Este pranayama tiene como beneficios que calma la mente de una forma inmediata, nos ayuda a liberar sentimientos de frustración, de ansiedad y reduce el enojo. Y hay 3 formas de realizarlo. Primero, solo sonido. Para realizarlo es muy importante estar sentado cómodamente con la espalda bien recta, bien erguida. Se cierra los ojos, se inhala profundo y al exhalar lo hacemos con el sonido de la letra M, como si fuese el sonido de la abeja. ¿Lo hacemos juntas? Bien, nos sentamos cómodamente, cerramos nuestros ojos, tomamos una inhalación de transición, inhalo y exhalo. Para Brahmari, inhalo profundo. Inhalo. Última vez, inhalo. Siempre, después que realizamos un ejercicio de respiración, un pranayama, es importante quedarnos unos minutitos, unos segundos, cerrando los ojos y disfrutando de los efectos en el cuerpo físico y en el cuerpo sutil. Esa es una de las formas. Vamos ahora a la segunda forma, ¿sí? La segunda manera de realizar Brahmari es llevando nuestros dedos índice a las tapitas de los oídos. Suavemente apoyamos, ¿sí? Cerramos los ojos, tomamos una inhalación de transición, inhalamos y exhalamos y sacamos todo el aire. Para Brahmari, inhalo.
Siempre realizamos 3 rondas, ¿sí? En esta segunda forma de realizar Bhramari, ¿sí? Al colocar los dedos sobre las tapitas, ¿sí? Y cuando estamos exhalando, suavemente hacemos un movimiento, ¿sí? Sin apretar demasiado. Y luego, cuando terminamos las 3 rondas, colocamos las manos siempre sobre nuestro regazo, sobre nuestras piernas, con las palmas hacia arriba. La tercera forma de realizar Bhramari es haciendo el Sanmuti Mudra. Les enseño. En esta forma colocamos el dedo menor debajo del labio, el anular sobre el labio, el mayor apenas apoyados en las fosas nasales, el dedo índice sobre los ojos cerrados y el dedo pulgar sobre la tapita de los oídos. Los codos están a la altura de los hombros. Tomamos una inhalación de transición. Inhalo. Y exhalo, saco todo el aire. Para Bhramari, inhalo profundo. Inhalo. Inhalo. En esta tercera forma de practicar Bhramari, también al exhalar el dedo pulgar, siempre, ¿sí? Toca suavemente las tapitas de los oídos. Bueno, espero que les haya gustado esta respiración Bhramari, el pranayama del sonido de la abeja, y que puedan practicarlo.